Macam-macam diri ini. Diri ini macam-macam nang diurus, diri ini nang diurus macam-macam. Maurus supaya makan nyaman, minum nyaman, guring banyak. Macam-macam ai maurus diri sorang jua. Lalu ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Wa nafsuka hijabuka an rabbik." Salama engkau mamikirakan diri engkau, terdinding dari Tuhan engkau. Salama masih engkau marasa sabar, terdinding daripada sifat Allah, sabar. Selama engkau masih merasa diri engkau yang taubat, terdinding dari taubat yang timbul dari tawwabun. Selama engkau merasa syukur, terdinding daripada syakurun. Jadi harus kita jangan memandang sifat-sifat diri kita. Harus naikakan kepada sifat Allah nang bagus-bagus, nang disuruh kita menurutnya. Adapun nang jahat, takabur, macam-macam itu kada boleh. Kalau sabar, itu disuruh, syukur disuruh. Nah, ini bagian nang keempat daripada empat bagian daripada asal-asal maksiat yang sumber dari makanan minuman nang haram adalah sifat binatang buas, pamarah lawan dandam. Jadi kalau ulun nih misalnya lah dipitnah urang lalu sarik, lalu dandam. Datang urang nang mamitnah tadi, ulun mangaku mamitnah pian, ulun mamadahkan pian munafik. Ulun أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته الكرام الصحابة القربى والتابعين وتابعي التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى أرواح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد عبد الكريم السمان المدني، إلى روح مولانا شيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ حاجي محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين. ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا إلى يوم القيامة من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلى كل من نوى بسلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه، pada ini hari kita menyambungi pembicaraan masalah pembagian daripada asal dosa-dosa yang dibagi kepada empat bahagian. Pertama, menyerupai sifat ketuhanan, sudah selesai. Yang kedua, menyerupai sifat syaitan, sudah selesai. Yang ketiga, menyerupai sifat binatang-binatang biasa, sudah selesai. Yang keempat, yaitu menyerupai sifat binatang-binatang buas. Sifat binatang buas itu, pertama, pemarah, yang kedua, dendam. Apabila orang makanannya, minumannya haram, pasti dia akan melaksanakan maksiat. Dia meninggalkan segala yang wajib dan memperbuat yang haram. Yang haram itu terbahagi kepada empat perkara. Pertama, menyerupai sifat-sifat yang khusus bagi Allah, seperti takabur dan lain-lain. Nomor dua, sifat syaitan, seperti hiri dengki dan menipu dan membawa orang lain mengerjakan dosa dan bid'ah dan kesesatan. Nomor tiga, sifat binatang biasa, yaitu serakah dan loba atas menunaikan dua syahwat nafsu, yaitu makan dan kawin. Nomor empat, sifat binatang buas, yaitu pemarah. Jadi, kalau orang itu mempunyai sifat cepat marah, itu sumbernya dari makanan dan minuman yang haram. Seandainya makanan minuman halal, niscaya dia tidak cepat marah. Nomor dua, dendam. Kalau bahasa Banjarnya itu bamukut. Bamukut itu di atasnya kada terlihat api, tapi di dalamnya ada api. Dahulu ada urang mamberak kalayangan tu nah, sampai di belakang pabrik, pabrik banih. Dikiranya itu cuma bakas buangan kulit banih banar aja. Sekali sampai ke sana, batisnya termasuk, aduh, api di dalam. Kadada tanda-tanda di luar kukus dan sebagainya. Itu bamukut ngarannya. Iya, dandam. Dandam. Jadi ada suku-suku di Indonesia ini nang memang tabiatnya itu dandam. Kalau kita menyambat suku-sukunya itu, niscaya kira-kira termasuk ghibah, mengupat orang. Jadi ada dua suku di Indonesia ini nang memang tabiatnya dandam. Walau diakur baangkatan dangsanak, namun dandam ada di hatinya. Kada puas kecuali nang didandaminya itu mati, walau dengan jalan diupahakan ka lain. Kalau inya bapagut bapaluk, akhirnya nang dandam tadi mati, dibunuh urang nang diupahnya, ngarannya pambunuh bayaran. Tapi asal usulnya dulu marah. Sasudah marah, timbul dandam. Marah itu panyababnya macam-macam. Ada karena pacar diambil urang. Padahal sutil aja kalau pacar diambil urang, mamirik kaya baasa pulang. Apa rasanya gurusuk? Mun pacar tadi ambil urang, ke belakang rumah ya mamutik, dipirik ya baasa pulang. Apa rasanya? Ini kada, limbah pacar diambil urang, aduh, timbul marah. Marah beranak dandam. Dandam ini ngalih diurus. Pander lamah-lamah tamah, muha manis, tapi akhirnya dahulu ada urang basifat dandam akibat marah. Ada urang batiga, batiga. Nang saikung ini baca Quran kada bisa, umpat jua bakumpul di langgar bulan Ramadan. Nang diuntingnya makanan, kena pukul 12 makanan urang. Macam-macam makanan limbah baca Quran. Bahari pang lah. Jam-jam 9, setengah 10 mulai baca Quran. Kena sampai pukul setengah 11 istirahat minuman banyu. Mulai pulang sampai pukul 12 hanyar watamat, hanyar bamakanan. Macam-macam makanannya itu, ada nang maanjuri, ada bamasak, kananakan di higa langgar tu nah. Jadi tabulujur ada nang maanjuri nasi samin masak salik. Si nang ini kada umpat baca Quran, inya kada bisa. Jadi imbah makan umpat, kanyamanan mamakan nasi salik taguring. Imbah taguring kawalnya ada badua, kurang lebih haja tanah kaka itu jua. Kemudian dipaculnya tapih nang taguring ini, diambilakannya tanduan, dibuat dalam tanduan nang guring ini, tapih ditukupakan, dimasukakannya ka muka paimaman langgar. Sampai urang handak subuh, jadi kaum masuk. Nang ngaran kaum handak siup, malihat tanduan ada di situ. Nah, sakalinya dibuka tapihnya, oh, si anu. Digarak kada tahu-tahu jua. Akhirnya limbah urang datangan, pada-padanya barataan takutan. Tabangun inya, manya tabangun, baluncat langsung. Kada lain lagi inya musti nang badua nitu nang baulah akal. Datang inya nang badua nitu, biasa-biasa haja. Lalu inya bisi kalayangan. Bagus kalayangannya itu. Disangkutakannya ka puhun pisang, pisang tu di higa rumahnya. Rumah nang bakas dibuat di tanduan tadi. Ujarnya lawan nang badua, "Ada kalayangan bagus di balakang rumahku. Nah, mun tidak ikam haja maakalaninya macam apa, dinaiki ka puhun pisangnya, dijuluk kah." Ayu ja nang badua ni nih. Inya nang ngaran musibah lah, kada sampat bapikir lagi. Lalu handak lurung sini, jangan, jar nang tadi, ujar nang dibuat di tanduan, kita lurung sini aja. Nah, sakali di pintangan puhun pisang tu jamban batutup. Nang badua nini pas mata ka atas, tacabur kaduanya dalam jamban. Nang ngaran nang ini manawaakan, nah, punahan jar, samalaman aja tautang. Punahan. Kaluar dari jamban nini, bukah di kampung, sakampungan bapicik di idung. Mandi di sumur, sumur bahari urang susah. Kadada manapa-napa, mbahnya dicabuk, dicibuk, dimandiakan, banyunya tabulik pulang dalam sumur. Hamuk nang ampun sumur. Nah, itu. Nah, itulah kalu urang sarik, lalu dandam, musti ada bapikir handak mambalas. Padahal nitu tadi napa ada, mbah bangun guring nyaman aja kalu, kada apa-apa kalu. Ini urang tacabur di jamban, ucap mambalas labihan. Kadada dalilnya di Quran nang labihan tu, lamun mambalas pas-pasan ada. Fa in uqibtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih. Lamun kamu disakiti urang, bulih mambalas tapi pas, jangan labihan. Tapi wala in sabartum lahuwa khairul lissabirin. Lamun kamu bakalah kada mambalas, itu nang paling bagus. Tapi jangan lupa, kalau kita dipitnah urang, sebagaimana pian tahu samunyaan, di zaman ini ulun banyak menerima fitnah. Ada nang mangatakan ulun munafik, ada nang mangatakan fasik, ada nang mangatakan culas, hianat, penipu, macam-macam lah. Kalau kita dapat melaksanakan sabar, dingin. Sabar itu dingin hati, kada panas. Muntung kada menyumpahi lawan urang. Nah, jangan lupa harus ikhlas dengan sabar itu tadi. Cara ikhlas, wasbir wa ma sabruka illa billah. Kalau kamu melaksanakan sabar, jangan lupa kamu sebenarnya tidak bersifat sabar. Sabar itu adalah sifat Allah. Karena sabur adalah nomor ke-99 dari Asmaul Husna. Apabila nama, pasti ada di dalamnya sifat. Seperti qadirun, qadirun, pasti ada kudrat. Jadi kalau saburun, pasti sifatnya sabar. Jadi yang bersifat sabar pada hakikatnya hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk wahdaniyatis sifat. Jadi nang sabar itu Allah. Kalau kita masih merasa sabar, maka kita tertahan di makom. Sedangkan makom itu masih ada hubungan dengan bahagian diri atau nafsu. Apabila masih berhubung dengan bahagian nafsu, maka kita namanya terpandang dengan diri kita. Apabila terpandang diri kita, inilah hijab antara kita dengan Allah. Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Sultanul Aulia, menjelaskan kepada orang Islam, "Al-khalqu hijabuka an nafsika, wa nafsuka hijabuka an rabbika. Fama dumta taral khalqa la tara nafsaka, wa ma dumta tara nafsaka la tara rabbaka." Ini kata-kata nang ringkas untuk kita mencapai makom fana dan baqa. Paling cepat, karena beliau Sultanul Aulia. Ujar sidin, maksudnya, makhluk-makhluk itu mendinding akan dirimu, hatimu, daripada memikirkan dirimu sendiri. Selama kita memikirkan urang, kada tapikirakan diri sendiri. Nah, beginilah kalau kita hidup menjadi pimpinan masyarakat. Ingatlah, ingatlah, ingatlah. Kalau ujar Panapi, waspadalah, waspadalah. Setiap pemimpin masyarakat, utaknya baisi masyarakat. Maka masyarakat itu yang menjadi hijab bagi hatinya orang itu dari memikirkan diri sendiri. Akibat menghadapi masyarakat sehingga makan kada taatur, guring kada bujur. Betul? Betul? Nah, ini. Kemudian sesudah kita mengerti, lalu kita uzlah sesuai dengan Al-Quran, khobariyah bimakna insya'iyah. Artinya Tuhan mengesahakan, tapi maksudnya Tuhan menyuruh. Ujar Tuhan, "Wa idz-i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna min dunillah fa'wu ilal kahfi." Dan ingat, Satu kisah riwayat. Pada kutika Ashabul Kahfi, tujuh bersaudara laki-laki, Pandawa tujuh. Pada kutika dia tidak mau mendekati pemerintahan di zaman itu karena zalim. Pemerintahan yang zalim di zaman itu memanggil akan nang tujuh badangsanak ini pahlawan tujuh, kada mau mendatangi, lalu difitnah. Sudah difitnah, mereka itu kada mau mendatangi. Nah, ini bahayanya. Kalau urang mangiau kada didatangi, maka inya nang datang ka rumah. Tatkala datang ka rumah, maka inya maamalakan perintah Allah Ta'ala, jangan duduk beserta orang zalim, jangan makan sama-sama dengan orang zalim, jangan minum sama-sama dengan orang zalim. Lalu inya putus hubungan dengan orang zalim, maka lalu difitnah, handak dibunuh. Manakala itu fitnah sudah datang terus-terusan, lalu i'tizal, uzlah, dikesahakan oleh Tuhan. Pada kutika Ashabul Kahfi tujuh bersaudara ini uzlah daripada raja-raja nang zalim itu dan tidak mau mengikuti apa yang dicintai oleh orang zalim itu. Kalau orang zalim cinta sifat rububiyah, yaitu supaya punya seperti inya jua, supaya menjadi pemimpin jua, maka orang Ashabul Kahfi kada katuju jabatan. Sedangkan nang zalim tadi handak membawa sama-sama jadi pejabat dengan nang tujuh tadi sebagai pembantu, pendukung. Kada maunya mendukung. Lalu difitnah handak dibunuh. Nah, dan menjauhkan diri. Ka mana? Fa'wu ilal kahfi. Tujulah olehmu akan goha, yaitu kahfi. Jadi namanya Ashabul Kahfi. Surahnya Suratul Kahfi. Nang pabila dibaca malam Jumat atau hari Jumat. Dari rumah nang dibaca Suratul Kahfi malam Jumat atau siang Jumat, kalau di dalam kitab I'anah dua kali, malam sekali, siang sekali. Urang tuha Guru Usup, nah, badua dangsanak hafal Suratul Kahfi. Ulun bisa tatatai lawan Abah Guru Usup nah, almarhum Kai Haji Abu Dzir. Sidin bah duduk sumbahyang tahiyatul masjid, duduk langsung. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Itu alhamdulillahilladzi napa? Anzala ala abdihil kitab qayyiman liyunzira bihi. Itu dan yubasysyiral mu'minina alladzina ya'maluna sholihati anna lahum ajran hasana. Membaca Suratul Kahfi itu sampai tuntung sidin. Dangsanak sidin yaitu udah disebut pulang, Guru Usup tu menyambat gulu ekeh. Bini-bini kah Guru Usup gulu ekeh. Hafal jua Suratul Kahfi. Nah, bini-bini aja. Kaya babinian nang wahini jua. Lawan lalakian nang wahini jua berataan hafal Suratul Kahfi. Ayo pang baca. Suratul Kahfi, ayo pang. Hon, berataan hafal Suratul Kahfi. Dari rumah nang membaca Suratul Kahfi itu sampai ka Baitullah, berhubung cahaya nang luar biasa. Maka setiap malaikat dan jin nang melihat cahaya itu selalu mendoakan dapat keampunan dosa si pembaca itu. Nah, kan cahaya itu dari rumah ke Mekah bersambung, malaikat melihat cahaya apa? Oh, cahaya si anu, maka si anu itu dipintakan ampun oleh malaikat kepada Allah, kada gampang. Mudah-mudahan di antara nang mandangar hari ini ada bapikir kena malam Jumahat, hari Jumahat membaca Suratul Kahfi. Nah, mudah-mudahan, ya kan? Malam Jumahat Suratul Kahfi. Di dalam kitab I'anatut Thalibin itu cukup di situ amalan-amalan malam Jumat, amalan hari Jumat. Coba di situ ikam baca masalah Kitabul Jum'ah. Masalah Jumat, masalah Jumat di situ ada situ amalannya, nang sunat-sunat malam Jumat, sunat hari Jumat, ada amalannya di situ. I'anatut Thalibin. Yansyur lakum rabbukum mir rahmatih. Apabila ikam uzlah, ikam banyak di dalam rumah, kada manggaduhi urang zalim, baelang kaya urang zalim kada dielanginya, kadada waktu, jawabannya nang kaya itu. Sudah memang bujur-bujur kuat, dalas hancur badan, kada handak baparak dan diparaki. Ini kisahnya raja zalim bahari. Yansyur lakum rabbukum mir rahmatih. Sanantiasa Allah Ta'ala mancurahkan rahmatnya kapada urang uzlah. Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Allah Ta'ala sanantiasa manyiapkan apa yang kamu hajati. Kada kakurangan sadikit pun apa aja, makanan, minuman, pakaian, harta. Ini karena sabarnya Ashabul Kahfi. Sabarnya itu memang bujur-bujur ikhlas, yaitu mamandang sabar ini adalah sifat Allah, bukan sifat aku. Kada sedikit urang, kita sudah membaca dahulu kitabnya yang namanya Fathur Rahman. Wa rubba waqifin ma'al maqamat, ujar sidin, ma'al maqamati. Kada sedikit urang nang tatahan di tengah perjalanan di sagala makam. Sobar itu makom, ridho itu makom, syukur itu makom, taubat itu makom, husnudzon itu makom. Bisa tertahan apabila merasa aku nang taubat, aku nang sabar, aku nang syukur, aku nang ridho. Padahal taubat itu dari nama Allah At-Tawwab. Syukur daripada nama Allah Syakurun. Ridho pang radhiyallahu anhum, yang ridho itu kepada kita Allah. Radhiyallahu anhum, Allah nang ridho kepada kita. Ini supaya jangan merasa sorong mempunyai sifat nang bagus. Harus dengan ilmu, ilmu itu harus dengan kitab. Jangan ilmu didapat di TV, jangan ilmu didapat di buku. Kitab pun jangan kalau tidak ada gurunya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca kitab suci, parantaranya Jibril alaihissalam. Istilah sekarang membaca kitab fikih, misalnya Bajuri, parantaranya Guru Saman Mulia. Guru Saman Mulia maambil pulang lawan Guru Kasyful Anwar. Guru Kasyful Anwar maambil pulang dari guru anu sampai kepada Syekh Ibrahim Bajurinya. Lamun kadada sanadnya itu, kada usah kita mangaji kitab nitu lawan guru nang kada basanad. Nang kadua, sasudah wahyu turun kapada Nabi, Nabi kada manyampaiakan wahyu, kacawali sasudah qum fa anzir, izin dari Allah yang disampaikan oleh Jibril. Artinya, ilmu harus diambil dari kitab. Kitab diambil dari guru yang punya sanad. Nang kadua, guru itu memberi izin lawan kita untuk menyampaikan isi kitab itu. Mudah-mudahan nang ada hari ini sadar. Jangan maambil ilmu lewat TV, jangan maambil ilmu lewat buku, jangan maambil ilmu lewat kitab nang gurunya kada sampai sanadnya kapada muallif dan kada dapat izin dari gurunya untuk mahadap masyarakat. Tajwid haja ta lamun handak malajari urang, saurang dulu bagus-bagus bacaan. Lamun saurangnya kada bagus bacaan jua, lalu malajari urang tajwid, iya am sudah. Mun saurang ta mambaca Quran, fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalah. Napa ada muridnya mintu jua, malah tahangkui sadikit. Fatawwa'at, ujar muridnya, nyata anu tahangkui sulah. Lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalah. Nya gurunya sudah kaitu. Jadi mun handak jadi guru tajwid, sorang dulu dari jadi ahli tajwid. Itu contoh nang paling mudah. Dan nang dilajari ini pulang urang bisi talinga. Jadi dilihat-lihat dulu. Lamunnya balum batalinga, kada usah dilajari. Anu tabuang-buang suara kita. Sebagai ulangan. Urang kada bisi talinga, kasihan. Tapi dosa kadada di talinga inya, inya tuli. Sarumahan lalu tuli. Ini ada nang hanyar mandangar, jadi ini untuk nang balum mandangar. Nang sudah mandangar, ulangan ngarannya. Jadi ini tuli sarumahan. Datang urang handak banaung di terasnya. Nang tuli sarumahan ni gawiannya bajual kambing. Julak, julak. Ulun umpat banaung lah di teras pian. Sidin tuli. Hari ini unda kada bajual kambing nang hirang kah, nang kuning kah, putih kah. Kasian urang kada mandangar. Rupanya anggapan sidin urang datang tu handak bajual, manukar kambing, sakali urang handak banaung. Kasian urang tuli. Maksud ulun di sini, ulangan ini tuli talinga hati, tuli talinga hati. Dudukan makanan tangah hari sarumahan. Lalu manggawil lawan bini, ada umanya ai tadi jar urang handak nukar kambing. Ujarku hari ini kada bajualan nang putih, hirang, kuning. Umanya tuli jua, nang bini tuli jua. Manggawil lawan anak, anaknya bujang bini-bini. Iya am nak ai nasib aku jar. Saban kalian bamamasak padahakan abah ikam hingga kamasinan. Nah. Mbah si anak ini pang, mbah uma manggawil tadi, inya tuli jua nang ngaran mangalekek kasukaan. Jar, manggawil lawan paninian, mamenderian nininya tuli jua. Ni, ni ja ulun nia dilamar urang. Nininya pulang katulian tuli jua. Iya am unda ne jar nini, sudah tuha nang kaini ja tasarah nyawa aja, handak diurus kah kada, kah dibari makani kah dilapari kah, ujar pulang. Nah. Mudahan jangan tadinding hati kita dari mandangar nang bujur, malihat nang bujur. Jadi dinding hati tadi adalah makhluk. Menurut Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani tadi, al-khalqu hijabuka an nafsik. Fama dumta tara al-khalqa la tara nafsak. Selama kita maurusi urang, kada taurusi lagi diri kita. Maurusi rumah tangga urang, kada taurusi lagi rumah tangga kita. Kamudian, lapas urang lain sudah uzlah, lalu maurus diri pulang. Macam-macam diri ini nih. Diri ini macam-macam nang diurus, diri ini nang diurus macam-macam. Maurus supaya makan nyaman, minum nyaman, guring banyak. Macam-macam ai maurus diri sorang jua. Lalu ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, "Wa nafsuka hijabuka an rabbik." Salama engkau mamikirakan diri engkau, terdinding dari Tuhan engkau. Salama masih engkau marasa sabar, terdinding daripada sifat Allah, sabar. Selama engkau masih merasa diri engkau yang taubat, terdinding dari taubat yang timbul dari tawwabun. Selama engkau merasa syukur, terdinding daripada syakurun. Jadi harus kita jangan memandang sifat-sifat diri kita. Harus naikakan kepada sifat Allah nang bagus-bagus, nang disuruh kita menurutnya. Adapun nang jahat, takabur, macam-macam itu kada boleh. Kalau sabar, itu disuruh, syukur disuruh. Nah, ini bagian yang keempat daripada empat bagian daripada asal-asal maksiat yang sumber dari makanan minuman nang haram adalah sifat binatang buas, pamarah lawan dandam. Jadi kalau ulun nih misalnya lah dipitnah urang lalu sarik, lalu dandam. Datang urang nang mamitnah tadi, ulun mangaku mamitnah pian, ulun mamadahkan pian munafik, ulun mamadahkan pian fasik, ulun mamadahkan pian mambunguli masyarakat, yaitu kesahnya aja mambari ijazah, padahal pian mancari duit. Jadi baarti pian mambunguli masyarakat. Lalu inya sadar, lalu datang ka hadapan ulun, ulun bataubat minta ampun lawan sampiyan. Ingatakan nang pangampunan itu Allah. Jangan saurang nang marasa, unda ampuni nyawa, lalu marasa sorong nang pangampun. Padahal nang pangampun itu Allah, bukan kita. Jangan syirik di dalam sifat-sifat nang bagus. Itu caranya. Dan jangan marah kepada urang nang memitnah tadi, apalagi dandam. Bapikir mencari kesempatan untuk mambalas, walaupun lurung urang lain. Urang dandam ini bisa mamakai tanaga-tanaga gaib. Seperti mamakai tanaga jin untuk berbuat jahat kepada nang didandaminya itu tadi. Seperti urang bakakawinan, inya handak jua, tadahulu nang lain, lalu main. Napa ngarannya tah nang rajin urang bakalahian laki bini tah? Parang maya kah ngarannya? Nah, anu, sulasip. Sulasip. Ya kah, Guru Sop? Sulasip. Apa? Pulasip. Iya, ta Guru Sop. Kadangaran aja di sini. Pulasip. Nah, itu. Itu lantaran hiri, marah, nah, itu. Dandam, timbullah pulasip. Nah, itu tadi. Kalau urang pamarah, kada tapi pangingat, nah, rajin lupa, nah, ada dahulu. Ada dahulu bini-bini pamarah. Ini kada manyambat pa kampungnya, apalagi urangnya. Lakinya garing, garing panas, panas di dalam. Jadi ujar laki, "Eh, umanya, ikam tulak ka pasar, jangan basuruhan nang lain, tukarakan aku sulasih." Nang bini tulak ai, lalu sambil mambaca di lurung, "Sulasih, sulasih, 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 sulasih." Diulahnya zikir, supaya jangan kada ingat lagi. Tanda urang cinta lawan sasawatu kan banyak kalu manjikirakan. Jadi cinta lawan sulasih dibaca, "Sulasih, sulasih, sulasih." Lagum sampai di setrat besar, motor bakajutan lalu di hadapan, kada ingat lagi. Inya panyarikan disuruh ke Pasar Indah, cuma karena terpaksa disuruh, lalu timbul marah, lupa. Ditagur Tuhan lawan motor, lu kada ingat lagi ya. Kada ingat lagi. Napa nang disuruh tadi? Sampai ka paragian. Nang bajual di paragian ni bini-bini pamarah jua. Ditambah pulang urangnya panimburuan, bini-bini nang bajualan ini. Jadi untung-untungan ujar nang manukar, nah, aku sambat ja. "Julak, pian adakah bajual susalih?" Nah, maksudan sulasih. Lantaran kada ingat, tasambat susalih. Nah, ujar nang bajualan, "Muha nyawa, susalih nitu tahukah? Laki unda handak ditukari kah?" Nah, ini dua sudah hiburan. Tadi urang nang tuli sarumahan, ini kisah urang panyarikan pulang, hasilnya kada ingat. Nang sulasih, haro tabaca susalih, handak nukari laki urang. Jua sudah bakisah. Maka dari dua sifat ini, nang jahat, pamarah dan dandam, timbullah bunuh mambunuh. Siapa aja, misalnya aja Bush dandam lawan Saddam. Nah, lalu baperang Amerika lawan Irak tu misal. Sakali Saddamnya hidup aja, anaknya hidup aja jua. Lalu bangat banar dandamnya. Bangat dandamnya. Sampai maumumakan di TV, siapa kawa mambunuh Saddam akan dibari sekian juta dolar AS. Han diupahakannya. Kalain siapa kawa mambunuh Saddam. Kada manyalusuri bahwasanya nang dicari-carinya sanjata pamusnah massal kadada. Bahan kimianya aja kadada, apalagi sanjatanya. Kalu pang marasa supan, malu, takutan nang sorong ne tasalah, kadada sama sekali. Itu panyakit dandam dan marah. Kada malihat lagi lawan kasalahan sorong, ingga urang aja nang salah. Bahaya kalu kita mampunyai sifat pamarah, mampunyai sifat dandam. Kada malihat lagi kabaikan paguruan kita tu, kada malihat lagi. Nang dilihat paguruan itu pintangan kasalahan sidin. Bini-bini maupun laki-laki. Pabila sudah umur 14-an itu timbul sikap sarik itu dan dandam itu tadi. Kada kawa ditagur-tagur. Nak, jangan tapi bajalanan malam tu eh. Kolot. Ketinggalan zaman. Tuh lihat di TV, semua ada zamannya. Ini zaman laki-laki jadi bini-bini. Bini-bini basalawar panjang barataan, lihati di TV tah. Kada ada lagi bini-binian nang cara pian nini mah eh. Nang batapih nini samunyaan basalawir barataan. Nya ada lagi pang binian model pian nini rambut panjang, samunyaan kaya nang laki-laki sepak bola barataan. Nah, ikam laki-laki tu ngai, jangan manyarupai babinian. Wahini lain zamannya pian. Coba lihat di TV berapa tahun sudah umurnya Gandrung nini. Pian nang katinggalan zaman. Mun ulun sia-siaakan masa muda ulun kena manyasal muda. Ini dunia saya, Pak ai. Lamun mintu ja abahnya, nyawa bahasa Indonesia, unda umpat jua bahasa Indonesia. Cuma unda katinggalan zaman. Hawas nyawalah, hati-hati, nyawa akan unda jaga di Palengkongan. Nah, Palengkongan itu kan bahasa kita kalo. Jadi lain pada Indonesia. Doain ya, Pak, ya. Pak, doain ya. Ya, mudah-mudahanlah kamu jangan tajarungkup. Timbul sifat pamarah, timbul sifat dandam. Jadi kita kalau bisi anak talah, baluman umur 14, di bawah 14 itu masih model binatang aja, makan, minum, itu memang sudah, memang musimnya makan, minum, guring, itu tah. Nah, limbahnya sudah mulai basasengot, katiak basasengot, di bawah pusat mulai sudah marabung. Marabung. Imung mbahnya marabung nang di bawah pusat, lalu anu ja, bautang di warung. Napa? Minyak rambut. Napa minyak rambutnya tah? Yaitu apa ngarannya itu? Anu, nang pamuda masa kini tah. Napa tah? Pamuda masa kini ada napakah pamulaannya tah? Selera pamuda masa kini. Nah, bris. Nah, itu. Jadi disapuakan bris tadi di bawah pusat. Buh. Apalagi yang banyak bapanjang sedikit, tukarakan suroi. Disuroi. Wah, jaka babiniannya kaitu jua. Oh, banyak pina labat imung. Pak kawin bini-bini nang labat nih, ini kisah sebuting pulang. Nang laki siap sudah, siap handak manembak sudah, gam nih handak manembak sudah. Sakali malihat, bah, kadada kawa mancarii sumurnya. Jadi nang laki mamakai salawar pulang, lalu ka dapur guru supaya maambil parang gayang. Ujar nang bini, "Kanapa maambil parang gayang?" "Biasa ja, pabila sumur kada kalihatan, hibak lawan rumput, biasa ada ularnya. Jadi kalu ularnya kaluar, nanda timpas kena." Imung, ada gitu urang tah kada. Ilat ditampaiakan, bibir ditampaiakan, sesengot di kulilingannya aja. Ini tatukup lawan sesengot. Iya, iya. Nah. Kasian aja pondokannya kada kawa tatawa, kada paham. Aja nang kaya sabar-sabar, paling tahun ini ikam kalambu buruk, tahun dudi kena batambal. Nah, apabila sifat marah dan panipu ini umur 14 ini dibiarakan aja, kada dididik, dipimpin dengan agama, niscaya inya manggunaakan nafsunya itu untuk manipu pardaya. Untuk manipu pardaya. Lalu bisa mambunguli. Iya ta, uma didustainya, abah didustainya. Kaluar pada rumah tala malam, batapih, bakupiah putih. Ya kanang babiniannya ta mambawa mukena apa. Sampai ka rumah kawal, baalih. Mukenanya ditinggal situ, tapih lawan kupiah putih ditinggal, ambil salawar jengki. Nah, tata salawar jengki. Sangkan abah tadi handak balajar Quran, sakalinya lain. Kapal dalapan. Ha, itu ta. Buliknya kena batapih pulang. Buliknya bakupiah pulang, tasbih kena di panggulu lawan di tangan. Mambunguli lawan urang. Nang babiniannya tadi bulik baimbai lawan urang tuntung tarawih, padahal di beskop. Carii ja seluruh dunia pasti ada nang kaini. Mun rajin mancarii, timbul sifat mambunguli. Kira-kira nang ada di langgar hari ini sapa? Mungkin ada nang bisi anak umur walasan ini nih. Nang sifat limpat sudah sifat binatang biasa berubah kepada sifat binatang buas. Lalu manggunaakan nafsunya gasan manipu, mambunguli. Abah umanya dibungulinya. Kan? Ada kalu kisah urang badusta sakampungan. Abahnya dibungulinya. Mungkin ini ada jua nang hanyar mandangar hari ini, jadi ulangan nah. Ini kisah urang minta babacaan lawan guru. Guru, pian datangi kampung ulun supaya mambacaakan, nang pian bacakan sabuting aja, masalah maling. Sebab masalah badusta. Di kampung ulun itu pian sakampungan pandusta. Ujar guru, nda kada mau maasi habar, nda handak macek dulu. Lalu guru datang ka kampung situ, sakalinya ada di batang banyu. Ni batang banyu sungai nih. Ada urang badua baranak. Nah, jar guru, pas ni di kampungnya, bujur kada? Sakali nang anak nitu bacabur ka sungai. Limbahnya kaluar pada sungai, rote di muntungnya. Ujar nang abah, di mana pok oleh rote? Iya am, pian kada tahu kisah. Dalam sungai banyak banar urang bajualan. Ulun nukar tadi. Ham, abahnya didustainya. Nang abah ni marasa lapar, bacabur. Tahantup tunggul ulin. Badarahan di dahi. Kada pakoleh napa-napa, memang kadada urang bajualan. Mbahnya naik ka atas, kanapa, Bah? Jadi dahi pian badarahan? Gara-gara nyawa nukar roti kada bayar, unda dipukuli urang. Ham, anaknya ya tadi dustainya. Nah, timbul lalu nang anu ni mambunguli, mandustai timbul. Nah, ini riwayat manusia saluruhnya salain daripada urang nang diistimewakan Allah. Dari kananak sifat bahimah, naik kapada sifat sabu'iyah. Kamudian naik lagi kapada sifat syaitaniyah, sifat syaitan. Napa sifat syaitan tadi? Yaitu pahirian dan mandolim dan nifak Bagus di luar, jahat di dalam, dan lalu mambawai kawal-kawalnya mangarja dosa seperti inya, dan mambawai kawal-kawalnya supaya umpat bid'ah dolalah. Nah, itu. Kada mau inya aja nang sasat handak babawaan. Ya, kawaya ini ta kada mau teler sarongonan, dibarinya kawan-kawannya supaya banyak nang teler. Ya, kawaya ini ta. Nah, naik sudah kepada, sasudah sifat syaitaniah, naik kepada sifat rububiyah, manyarupai sifat katuhanan. Lalu handak maatasi urang, membesarakan diri, sombong, kada handak mambariakan harta supaya git sorong batambah terus harta, kada handak bakurang-kurang. Dan supaya pulang sorong di atas terus-terusan, kada mau taka bawah, dan mamaksa lawan urang nang di bawah inya. Pabila urang nang di bawah inya dipaksa kada mau, lalu disiksa oleh inya. Itu sifat katuhanan. Lah sudah sampai sifat katuhanan ini, habis ya sudah. Wassalam sudah. Sudah jadi Tuhan sudah. Han, itu tingkatannya ta. Ini nang kita baca ini, walaupun tingkatan maksiat, tapi sebenarnya ini adalah ilmu perubahan jiwa. Dari umur sekian, begini jiwanya. Naik begini pulang, naik begini pulang. Lamun kada dipimpin mulai kanak-kanak dengan pimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masalah dosa terbahagi dua. Pertama besar, kedua kecil. Quran menyatakan, "Alladzina yajtanibuna kabairal itsmi wal fawahisy illal lamam." Artinya menyatakan bahwa dosa terbagi dua, ada besar, ada lamam. Kabair tu besar, lamam tu kecil. Lalu disimpulkan oleh ulama bahwa, salah, disimpulkan oleh ulama mengambil dari kata-kata sahabat-sahabat Nabi, maka bahwasanya dosa-dosa besar berjumlah 17. Empat di dalam hati. Pertama, mensekutukan Allah. Dua, mengakali atas perbuatan maksiat. Tiga, putus asa dari rahmat Allah. Empat, tidak takut daripada lanjuran atau istidraj. Empat pada lidah. Pertama, saksi palsu. Dua, menuduh orang berzina padahal tidak benar. Tiga, sumpah palsu. Empat, yaitu seher. Ada seher memakai lidah, memakai apa ngarannya itu? Kada ingat ulun bahasanya ada tah. Apabila mamang, mamang. Apabila dimamang-mamangnya, nah, timbul seher. Timbul seher. Sudah berapa? Empat di hati, empat di lidah. Tiga di parut. Pertama, meminum minuman keras. Dua, mamakan harta anak yatim. Tiga, mamakan riba. Kemudian, dua di kamaluan, yaitu zina dan liwat. Liwat kalu bahasa wahini lalakiannya tu homo, kalu babiniannya ngarannya itu lasbian. Kemudian dua di tangan, pertama membunuh, nang kedua mencuri. Satu di dua kaki, yaitu lari daripada peperangan. Satu di seluruh badan, yaitu durhaka kepada ibu bapa. Jadi, yang di hati empat, yang di lidah empat, delapan sudah. Ya kah? Kemudian yang di parut tiga, 11. Dua di kamaluan, 13. Dua di tangan, 15. Satu di batis, 16. Satu di seluruh badan, 17. Ini hasil penelitian ulama yang diambil dari kata-kata sahabat-sahabat Nabi mengenai hitungan banyaknya dosa-dosa besar. Yang lain daripada 17 maka disebut dosa kecil. Kemudian, dosa-dosa kecil bisa menjadi derajat dosa besar dengan sebab enam sesuatu. Pertama, mengakali. Jadi kalau dosa kecil kita mengakali, maka jadinya dosa besar. Dua, maanggap kecil dosa itu, lalu memperbanyak, jadinya besar. Tiga, gembira hati dengan memperbuat dosa kecil itu. Gembiranya ini yang menyebabkan jadi dosa besar. Empat, bahwasanya ia membuka dosa kecilnya itu, yaitu manguya-nguya ke urang lain. Lima, mengerjakan dosa kecil di halayak ramai, katahuan urang. Enam, bahwa yang mengerja dosa kecil itu seorang yang menjadi guru agama. Jadi tidak ada guru mengerja dosa kecil. Semua orang jadi guru agama dosanya besar. Kenapa? Karena banyak murid nang maikutinya. Ini rasiku urang jadi guru agama. Banyak. Jadi enam perkara itu penyebab dosa kecil menjadi derajat dosa besar. Jam sudah pukul 5, selesai pembicaraannya. Pertama, dosa-dosa sudah selesai, kemudian penyebab dosa sudah selesai, kemudian bahagian-bahagian daripada sifat nang jahat, dari bahimah, naik sabu'iyah, naik syaitaniyah, naik rububiyah, kemudian masalah hitungan dosa besar, kemudian penyebab dosa kecil menjadi besar enam, selesai. Tinggal lagi dua nang kita terusakan, insya Allah Ta'ala dengan rahmatnya kita akan membaca cara-cara taubat dari segala dosa. Sasudah itu hanyar kita balajar berapa sasawatu nang musti wajib ada di dalam hati kita. Emang pambacaan nang beberapa bulan ini istilahnya itu sudah parak al-yauma akmaltu lakum. Paham kah pian? Parak mendekati al-yauma akmaltu lakum. Parak hajjatul wida. Madah. Jadi oleh sebab itu ulun banyak-banyak, ulun mengaku banyak dosa lawan Allah dan makhluknya, ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal, terutama bagi siapa-siapa nang bahadiah, baik makanan, minuman, pakaian, harta, ulun minta halalakan supaya ulun tamakan, taminum, tapakai, tasimpani nang halal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamata wa husnul khatimah. إلهنا تب علينا توبة نصوحا وحول أحوالنا إلى أحسن حال يا كبير يا متعال. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.